Sí, y nunca se sabe. A lo mejor ligas y todo. Sí, y aunque no ligues, nosotros a tu lado pareceremos el doble de guapos. ¡Que vienen! ¡Oh, no! ¡Cazadores con armas! ¡Y perros con dientes! ¡Adiós! ¡Oh, no! ¡Qué ruido tan terrible! Así que esos son armas. Hola, soy un patito feo. No hace falta que lo jures. Pues como ves, yo soy un gato. Y la señora de la casa me quiere porque sé hacer esto. Y yo soy una gallina. Y la señora de la casa me deja estar aquí porque sé hacer esto. Bueno, ¿y qué sabes hacer tú? Pues, a mí se me da bien bucear y nadar. ¿Te refieres adentro del agua? Ay, yo detesto el agua. Oh, sí. ¿Y para qué sirve eso? Hazme caso, jovencito. Si quieres quedarte aquí, más vale que aprendas a poner huevos y deprisa. Bueno, muchacha. Llevas aquí 3 semanas y todavía no has puesto ni un huevo. Estoy empezando a pensar que tú no eres una pata. Lo que significa que eres un pato. Un pato que solamente vale para nadar. ¡Para nadar en salsa! ¡Ven aquí, pato! El patito feo dio gracias a sus anfitriones y se fue por la salida más cercana. Encontró un lago donde poder nadar, pero los demás animales lo evitaban por lo feo que era. Después del otoño llegó el invierno, y el pobre patito nunca se había sentido tan solo y triste. Hasta que una tarde... ¿A dónde se dirige esa bandada de aves tan hermosas? Pero me encantaría... Es inútil. ¿A quién quiero engañar? El invierno se hizo cada vez más frío y el patito no dejaba de nadar para que el agua no se congelara. Pero cada noche, el hueco en el hielo se hacía más pequeño, hasta que, exhausto, tuvo que salir del lago. Sería muy triste contaros todo lo que el patito sufrió durante aquel invierno tan largo y frío. El caso es que, por fin... A mí la primavera no me pone alegre. Prefiero morir a soportar un día más que me muerdan los patos, me piquen las gallinas y me persigan los humanos. Oh, han vuelto. A lo mejor si les digo hola, me matan por ser tan feo. Por favor, nobles y hermosas aves, matadme. Soy demasiado feo para vivir.
¿De qué estás hablando, hermano? Eres tan hermoso como nosotros, incluso algo más. Mírate bien, hermano. Ven, sal a la luz del sol y admira tu reflejo en el agua. No, no. Por favor, os ruego que no os burléis de mí. No me obliguéis a mirarme. Por favor. ¿Quieres callarte un momento y mirar? Pero no lo entiendo. Yo era un patito feo. Un patito muy feo. Pues ahora eres un cisne. Y un cisne bastante bello. Lo que significa que tú jamás has sido un pato. Eres un cisne, hermano. Una cría de cisne. ¿Alguien se debió de equivocar? Seguramente la cigüeña. Los cucos siempre se quejan de ella. ¿Estás diciendo que soy un cisne? ¿Que siempre he sido un cisne? ¡Oh! Jamás pensé que podría ser tan feliz. ¡Qué alegría! ¡Oh! ¡Mirad! Hay un cisne nuevo. ¿A qué es precioso? ¡Corred! ¡Vamos a darles pan y tarta! Quédate con nosotros. Somos tu familia. Lo haré encantado. Pero antes hay algo que debo hacer. ¿Cisnes? Los cisnes nunca vienen a nuestro humilde estanque. Son muy presumidos. Hola, madre. Eres tú, ¿verdad? Sí. Reconocería esa mirada tan dulce en cualquier sitio. Sí, madre. Entonces, eso significa que siempre has sido un hermoso cisne. Oh, eso lo explica absolutamente todo. ¡Qué gran alivio! Sí. Para mí también lo es, porque... ¿Y si llego a ser feo también para los cisnes? Bueno, aquí siempre serías bienvenido. Construiría un nido más grande. Sí. Mi familia está ahora en otro lado. Pero vendré a visitaros. Para mí, tú siempre serás mi madre. Por favor. Lo pesadita que se va a poner ahora. El patito feo era en realidad un hermoso cisne. Pero, si le hubiéramos mirado bien, lo habríamos sabido desde el principio.